Послай, беле брапсакны. Беле брапсакны. Так, кутмандуу күнүңүздөр урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жана ошондой эле биздин каналдын катталуучулары. Мына биз бүгүн Сокулук кой базарына келдик. Кире беришинде турабыз. Азыр мына воротанын алдынан бир рет айланып баштайбыз, Алындыбы булар? Купили? Почем купили? Почем купили? Сколько? 11500. Уху. 11500дөн сатып алыптыр. Булактары менен кошо. Это порода дойная, да, оказывается? 11500дөн сүт багатында дейт. Мунуну кармап отурат, козго чыгар окшойт. Келиңиз. Чакырдыңызбы? Сколько? Сколько спрашиваете? 33. 33 000 сом сурап атыптыр. А сколько лет ему? Год и 7. 1 жыл 7 ай дейт. Көрдүңүздөр? Жоон экен. Кирип туруп баштайлы. Сиздикин сурайлы, Козда ургачыбы булар? Экөөсү ургач. 9000 сомдон. Канчаны дейсиз? 9500 сомдон экен булар. Коз ургачылар. Охо. Бул эчкилер нарындан келген окшойт, Нарындан келдиби? Хажайын ары качып кетти. Жылай берели. Камерадан корккондар да көп. Келе жатканда качып кетет. Ичине киребиз. Мына баштайбыз. Көрдүңүздөрбү? Тыгылыш. Биринчи шейден баштайына. Келиңиздер. Бул козулар канчадан болду? 12 000 сом ургач, Токтулар экен. Жакшы. Күзгө келип качырасыздар. Сиздикичи? Козулуу койлор булар. Козулуу койлор. Козусу менен канча? Козусу менен мына бул козу мунуку 28ден. 28 000. Кара козусу. Коз кичирээк. Кошкор күчтүү болгонбу дейм, Кошкор күчтүү. Көрдүңүздөр, мына койду караңыздар. Энесини. Эми козуларды караңыздар, мына куйруктарды. 28 000 сомдон. Козунун өзү 15ден дейт окшойсуз, жөн сатсаңыз. Эркек. 15ден. Ургачы, мына коз эркеги. Көрдүңүздөрбү? Ошол 3 көбөсү кандай болот? Таксыр пачинди ачтыңызбы? Алейкум ассалам. Жакшы, тынч. Так, бүгүн бою узун, бирок жайдары койлорду алып келген окшойсуз, Аралаш. Мына койлор вообще бою узун. Эки койду көрдүңүздөрбү? Решеткадан бийик болуп турат. Канчадан булат? 30 000 сомдон, Жакшы. Бүгүн аралаштырып алып келдиз. Мына кичирээк токтуларчы? Токтулар 15ден, муну 25 тот. 25. Жакшы. Булар тууганбы? Булар тууган, мунусу боз, бул тууган. Мына кара боз, мына боз үчүн. Козу муну. Тууган. Мына коз экен. Токту да бул ошондо, Тиш сайеле экен. Жакшы. Койлорду каяктан ириге алып келесиз өзү? Койлор Секрет болбосо. Бул тегелерчи, токол тегелер. Тегелер алар 4,5. 4,5 000 сомдон эркек. Кысасы азыр алып баксаңыздар, апрелде улак бүтүшүгө даяр болот экен, Чоң болот. 25. Уктуңуздар да. Так. Бир моyttan сурайлы. Тегелер канчадан? Тегелер 4 000 сомдон. Канча баа берди? Төрткө бербедиңизби өзүңүз? Көрдүңүздөр, азыр теке талаш базарда туугандар. Теке талаш. Булакка теке таппай, финал кетти. Кең, сиздикин сурайын. Кара теке канча? Кара теке 17. 17 000 сом сурайт койго. Кызыл койчу? Бозбу. Кочкорда. Мында эле 17. 17. Мына кочкор экен, Бул ургачы? 17 000 сомдон. Жакшы. Жөндүү баа коюпсуз. Мен арадан тандап көрсөтөм. Мына кара жакшы коз экен. Канча сурадыңыз буга? 9 000 сом. Куйруктуу. Жалгыз кармап турат. Эми базардын ар бирини сурап өтүш үчүн Сиздикиби булар? 12ден дейт. Мына эркек коз. Эркек козлар, Кара. Баштары чоң-чоң, көрдүңүздөр. Бул не парада болуп калат? Мындай местный парада. Смеш окшойт.
Men hazır arasından tandap körsötөйүн tuğanlar. Antkeni her bir malды surap ötüş üçün taң erте başlap kechke чейин surap ötüş керек болот. Жакшы. 28 deyt bunu oğlu. Oy. Kara. Bunu koy bu ne? Bunu kaça surap atdın? Koy ekan. Ha koy beken uşul. Koy kança bek? Koy 45 bin. 45 bin deyt. O gördüңүздөр bu koydu. Ötüp ketiniz. Kızıl kozlarımız. Kızıl kozlar. Kozlar 13'ten. 13 bin somdan. Buna ökö 9'dan deyt. Onlar 9'lardan. İrik koylar da bular ha? Uçmal bu. Uçmal urgaçı deyt. Ha bunu şu. Bunda baktınız mı? Çok bunu aldı bir yerden de. Ha aldı ha. Kança kaldı sekret bolbosa? 22 milyar. 22 bin somga bağlıptır. 25 tep surap atабыз deyt. Gördünüzler mi? Aldı balam tapıp aldı balam. Бұл базар азыр мындай болуп атат. А мына жакшы койлор бар экен. Бою uzun. Бирок өзү дыйкансыз да сиз, Канчадан сурап атасыз буларга? 17 миң сомдон. Корумга кирелек да? Кирелек, эми кирип атат дейт. Көрдүңүздөрбү? Ооба. А, мына кой, бул не бул? Токтубу? Токта, а? Канча сурап атасыз буга? 25. Kozu? Kança? 12. 12 surap atасыз. Koydan tartıp koyun. Так, мына кара козунун энеси, мына кой экен. Жайдары кой а була. Канча козусу менен? 14. 14 миң сом. Жакшы. Кочкор жакшы болгон окшойт да, козу куйруктары жакшы экен. Кочкордон иргеси болот экен. Да буларыңыз жана мына токтулар. Toklarda 11'den surap atам. 11 миң сомдон а? Жакшы, могу боз койлорчу. Boz koylarda 14'ten berem dep surap. 14төн берем деп сурап атам дейт. Жакшы. Булар да жайдар а? Haydar. Жайдары койлор. Жакшы, соданы берсин. Пачин ачтыңызбы? Пачинди ачтыңызбы? Болбойт абы. Evet. Kaç kadar? Күнжелесте. Mal bazarı azыр өтө кызып атат. Мына көрдүңүздөрбү? Жайдары койлорду 13төн баштап 15ке чейинки аласыздар. Анан чоң пародогайларды же 15-20дан өйдө аласыздар. Кең кандай? Мына содалашып атат окшойт да? Bizde takipлаган. Siz түшпөйсүз. Экөө ба? Экөө. Videoda 11 baş var şunda. 11 baş var. Onlar nerede? Onlar derdil deyt. Bu эки козго чыгар. Бу корумга киргенби же жөн эле турду үйдө? Жок, булар ат көрүмгө кирген жок. Кирген жок. Колья деле жүргөн. 20 gün Земдеп болду. жүрдү. Telefon Үйдөн açmayın da. укумда каралары бар. Олар жакшы. Үйдө 11 штук бар шудан дагы. Бүгүн 15 тапка саттык, экөө калды. Эрте менен оптум. Эрте оптумга урдуңуз. Оптума саттык. Мына машинанын номерин кошуп жазды. Telefon açmayın. Hayır, aytingchi. Үйдө козлар бар экен, сатам дейт. 0220 0220 68 34 68. 68 34 68. 68 ha? Белорусский. Белорусский. Үйдө только мондай бакканга, чарбачылыкка да? Чарбашылыкка. Олар мындай эмес. Олар Чоң булар. Ha, алар чоң ба? Жакшы, алар жакшы экен. Олар теңдүү, бирок Оптун бара срочно сатылат. Срочный сатылат дейт да? керек машина. Көрдүңүздөр. Рахмат. Не керек? Мен аралайын да? Ооба да. Бу алганга чыгарбы бул? Кананча? Арашан экен, канча бул? 25 миң сом. Кулактарды караңыздар. Куйругу жанакы артына түшмө куйруктан экен. Өтө чоң куйрук болот буларды жайына коюп бакса. Бул базар. Азыр мен базардын кайнаган жерине келип калдым. Бир айланып турайын а. Чарба коздар. Канчадан сурап атасыз булар? 7 миң сомдон а. Чарба коз. Аласыздар, багасыздар, ат корумга киргизесиздер. Чүрсөңгөлөр? Канча экен? Дере турган болсо Сиздикичи муну зор койлор. 25тен токтубу булар? Жакшы, 25 миң сомдон дейт, ооба. Чызакана. Күнжелес. Сурай бир.
Ötөл ha, monday qilib. Mana yaxshi qozlar bor ekan. Qanchadan? 13 ming so'mdan. Qancha oylik bular? 1 yoshga jetilar ekan, yaxshi ekan. Quyruqlari jana ko'tarilma quyruqlardan ekanda, teng turib. Yaxshi. Buni ayta yaxshi qo'y bilan yaxshi qo'chqor bor ekan, ha? Qancha bular? Suluv qo'chqor, qo'zi qo'chqor. 12 ming so'm qo'ylarcha. 25 ming so'mdan. Beli uzun qo'y ekan, quyruğu ko'tarilma quyruq. Qirg'iz gisarlar deydi. 25 dan ha? Qarada yaxshi ekan. Qara qo'y. Sattыңбы, алдыңбы? Qancha deb atasың buga? 14 ming so'mdan. Urg'acha ekan, ha? Qo'chqormi? Ha, erkak. Ha, qo'chqor ekan. Qo'chqor. Buna tüv teshkilar qanday saqla? Yaxshi ishlar bo'ldi-ku. Tüv teshkilardalar qarama olib chiqasiz, keda do'lni olib chiqasiz. Qanchadan bo'lib ketdi bular? 11 ming. 11 ming. Serka. Echki 8,5. Echki. 8,5. Serkani uloqqa chapsa bo'ladi? Arasa bo'ladi. Terisi jitilib ketmaymi? Ya, bekarmiz. Val bekerchining so'zidek. Negizli vaqtlar bilsangiz kerak. Serkani qanday bo'lib qoladi? Uloqqa. Oh, bizni bu yoqqa chaqirdi. Kamaz üstünde turgan qo'z qo'chqorlar ekan, kelavering. Aytavering dandilarni. Qachpang siz, kelavering tishpay. Erkek urg'achi aralash bu yerda. Erkek urg'achi aralash. Tojikistondan olib kelgan. Tojikiston, ammo ular prям Tojikistonlik, ha? Tojikiston. Gisar, Tojikiston gisari. Hemen o'zim qo'shimcha ayta ketay, Tojikistonning gisarlari Chuyidning gisarlarına qaraganda bo'yi kichkina chindig'ida. Biroq puttari jo'l. Biroq to'g'i boqqanga jemchopsiz chiday beradi bu. Bishkek üstüne to'lirga turadi. Ular charbadan da, stoykada turgan emas. Charbadan ko'rib turadi o'zi. Qanchadan bular endi? Ularni 14 dan so'rayotgan. 14 ming so'mdan. Aha. Bo'ptimmi? Dag'i bormi? Ava da Timayli olib kelib turasiz. Dag'i bor ekan. Nomerni ayting. 0703 0703 44 74 64. 44 74 64. Ha, zakaz bergenlerge olib kelib berasizlar Tojikistondan? Olib kelamiz. Ko'rdingizlar. Sizlarga o'xshab perekuşlar olib chiqib beribdi, turadi. Sekret bo'lsa. Diqan olib chiqmasa kerak. Maylasin ta olib chiqamiz. Hayla. Biroq bilasizlar, Tojikistonni qo'ylarni olib chiqib boqqanlarni men 2-3 yil saroyini olib ko'rdim. Negizi bular janaqa boqqanga yaxshi, talaga olib chiqib o'z niyetini yaxshi chiqarmaydi. Biroq puttari jo'n bularga Chuyidning qo'ylarini qo'ysa, misoli 2-3 yilda ilga bo'lib turadi. Ha, Chuyidning qo'chqorlarini qo'ysa. Men bilishim bo'yicha shunday. Yaxshi, sodani bersin. Bu qo'y bozorda kichkina boshtalib qolibdi, uylar shunga o'xshab. Kunjalasdi. Oh. Ha, bunaqa merinos qo'ylar bog'ilib chiqibdir-da. Qog'ozni qarmab chiqibdi, qarab otasiz, ha? So'rayotang, qanchadan deb otasiz bu? Bog'ilganda. Bular 24 mingdan. 24 ming so'mdan. Qarangizlar, bir ret qalasanızlar quyruqni, qalasanızlar quyruqni. 23 mingdan beramiz. 23 mingdan beramiz deb. Qachon ochdingizmi? 6. Qachon ochdim? 23 turotqam. 13 ming so'm tushib berdim biroga, onga berdim. Oho. Chaqanni beribdi-da. Ammo echkini 6 ming so'mdan deydi. Bir aytib qo'ying. 23 turatam bularni. 10 ming so'm tushib beraman, 13 dan beraman. Onda tartib 15 lira o'tadi o'xshaydi. Onda tartib qo'ychi. Buni 50 turatam, 30 ming tushib beramiz, 20 ga beramiz. 18 lira o'tasiz. 6 oylik. 6 oylik. Quyruqni cho'ng. Quyruq cho'ng. Bu quyruqlar yaxshi ekan. Janaqa ko'tarilma quyruq, anan janina ketadi, cho'ng o'yib, ha? Va tushma quyruqdan emas. 6 oylik. Tushma emas. Yaxshi, boshlar yaxshi. Qo'chqor. Jelkasi tegiz ekan. Boshini o'yda ko'tarib qo'ysan. Charchaptira, bozorda jetelab turadi. Yo'q, jon. 18 ming so'mdan so'rayotgan ekan. Bu sotib ketadi emas bozorda-chi? Men mol tartibman. 40 deb atamiz. 20 ga beramiz, 20 ming tushib beramiz. Ularni 20 dan so'rayotib o'xshaydi. Tak aylanib o'tayina. Bozorning arqa chetine kelib qoldim, janaqa. Jilqilar yoqdan kelgan. Tak, bir furanın akırqıları o'xshaydi. Yaxshi. Optomshiklarga urdingizlar ertamen olib keldim. Buni furan ko'rsatib qo'ying. Üstünde 3 qo'y qolibdir.
Tak. Qanchadan so'rab atasiz bularga? Erkek da var. Ha, erkek 3 mal. 3 mallar ekan. Soyqonga, yaxshi. Qanchadan? 12 ming so'mdan. Qayerdan olib keldingizlar buni? Suv samir. To'dun qo'zlar. Kana to'duq. Yaxshi. Shunlardan olib so'yib jengizlar. Kelib so'rab. Bu Kamaz'ni emi mo bozorda olib satganlar sizlardan oldi-da. Al bu yerda qarmab turadi. Yaxshi. Sodani bersin. 12 ming so'mdan deydi. Ondan berse gerek. Arzan qo'ylar. Sizniki qaysi? Sizniki. Ha, sizniki qaysi? Ha, mulon qo'ylar bu. Jaydar qo'ylar ekan. Qanchadan bular? Baldari bilan 15. Baldari bilan 15 ming so'm. Tetingda baldari turadi. Kam var. Kami var deng-a? 15 ming so'mdan. Jaydar qo'ylar ekan. Oh. Hozir sizlar uylar taraf qo'tganda uni chilchani qarab qo'yingizlar bir. Tak. Cho'ng tekeler chiqmaydi tuğanlar. Cho'ng tekeler chiqqanda yaxshi olmoq. Bir ko'rsatmoqmiz. Ammo surayli oyog'ina kelib qoldi. Ana videoni jinta to'shaymiz. Qanchani so'radingiz bularga? 12,5 ming so'mdan qo'zg'ochqalar o'xshaydi. Aqsaqal sizchi? 14. 14 ming so'm. Bo'z qo'y ekan. Bular erkakmi? Ular ro'yxati to'qlar 12 dan. To'qda 13, 12 dan. Jaydari qo'ylar ha, ular ha. Jundu ekan. So'q yerdan keldi. Qayoqdan? Sibir jaqdan. Hozir qo'ylar qimmat, mal qimmat. Qo'y qimmat. Ha, buni ondaylar buni. Arif biroq qo'ylar uzun. Qo'zlar yaxshi ekan. Ko'rdingizlarmi? Shunday qo'ylar bor ekan. Qanchadan so'radingiz bu qizlarni? 18 dan 16 dan arqanday. 18, 16 deydi. Tamam, buni 18 o'xshaydi, cho'ng'o ya. Yo'q, bu 16. 16 ekan, ha? 16. Tetik 18. 18 ming so'm. Şunu o. O alda qo'shni, alda. Kunjelesdi. Haylanib. Ovada. Qozlarni tizibsizlar ha? Qanchadan bu qozlar? 5. Oy, 5. Buni ham qancha 6 oy kutamiz bu so'yish uchun. 6 oy kutamiz bu deyim so'yish. Oho. 5 oy bag'asta. 5,5 ming so'mdan deydi. Mana bozordan buni arkaning kiraverishini tizibdir. Buni o'g'larning esi yo'q-ku. Kuchli qo'chqorlarni ko'rdingizlarmi? Buni qo'ydi ko'rdingizlarmi? Kuchli qo'y ekan. Qo'chqordan bilan birday bo'lib turadi. Mana kuchli qo'ylar cho'ng-cho'ng tizilibdir. Kelib turishlarga javishasizlar. Oh. Bu sizlardanmi? Keyin ham surayli. Qanchadan so'rab otasiz buni? Cho'ng qo'ydi buni o'kovini. Na 28. 28 ming so'm. Na qo'shqor 20 ming so'm. Bu qo'zg'ochqor o'xshaydi-da. Kuchli ekan. Bu 13 deydi. Bu qancha to'g'iz bu qara. 11 ming so'm. Urg'ach ekan. Quyrug'i yaxshi ekan, urg'ach yo'g'on ming. Voy. Buni ular chuydin jaydari qo'ylar bu? Cho'ng qo'ylar. 18 dan. No qisir ekan, ha, buni o'kov. 18 ming so'mdan. 3'ov. Mana shu 3'ov. Yaxshi. Bular sizdan emasmi? Bular boshqa ekan, esi yo'q. Suraylicha. Arkadan çıktık. Hazır buna. Ta 3 öyle kaldı mı? 3 öyle. Sat verdiniz mi Kagan? Kagan sat verdiniz mi? 3 kaldı, 3 boz. 3 boz iken. Bular toktular mı? 2 tiş. 18 ming so'mdan boz. Soğuk yerga o'xshaydi. Ha? Soğuk yerdan keldi o'xshaydi, ha? Yo'q, so'qdan. So'qdan. Juni o'ta o'sib ketdi o'sha. Yaxshi qo'ylar просто bundan. Ekka 1 oydan to'y 20-21 kun ichida to'ytdi. Ammo bu turadi. Ejasiz qancha so'radingiz? 18 ming so'm. Qo'zg'och chiqar. Oh. Kichkina to'ltirib kelsangiz 25 deysiz. 20 mingdan. Bağılıb tura. Bir yaş. 20 mingdan quyruq tag'i bor. Ko'rdingizlarmi? Boy. Birisi canına, birisi boyuna ekan. Ha hoy. Hem öyle şuna bu жаққа birden ikiden tizip maşinalar turadi yo'l bo'yida. Biz videoni jintaymiz, bir retden ko'rsatdik.
Саламатта қалыңыздар. Бүгін Шоқылық мал базарында болдық, көрдіңіздер. Жақсы. Эми биздин канал видеобузду көргөндөр каналга катталып, видеону жакындарыңыздар менен бөлүшүп, класс калтырып, класс басып, комментарий калтырып, катталбагандар катталып кетиңиздер. Аба ырайы өтө суук бүгүн.